baja ba inose mwindi fasika nano chokera Mwos bedding company guys sinanga ndineme mabizana komanso sangayo Place Magina. so guys ayoti kusika wa Lunzu so akalunzu mukhaya chalo mukhaya bobo mumpese espera kubwesa lero kusika wa Unalione kuti musika muno lero litije sani ndani. Aruza zoda. Tikeni mozira musika wa Lunzu. Let's go. So ma'am, when I was on the business done many vending up on the Lunzu. The documents when Magmana Nazo, commercial game with that to say the Sunday to single who's another business. Yeah, so Mapuna Abba business and been a bunch. So come back those men Yo mu kali kampuni kwambiri ma transport ngene kumana mati timakatengera kumwanza ndebe joka pano kupita kumwanza timbali gachi ngokwera nanji mafuta akusowa kwambiri makala yosika ma transport kila ndo afike imene kumakhala kudani ngokwera zokoma zetu kumanacho kuti ma business kwambiri ma transport maindinga kumakhala kudani ofuta komanso izini ntoji zimatha kubanga kukhanyika chani ndikuzizo muzomfesiseka kwambiri mandeza chabwino ama ineyo ufuna ndikufuse kusawuyana madi mayake asawu kuno kulunzu inze okay chabwino kunoko ziko la Malawi timati ndikandani Malawi timati Malawi Tadi usani maiko atatu. Amene kukwazwa mena ndingana ndi Malawi. Mozambique, Zambia, Zimbabwe. Ife Malawi tumacheka kutanda? Malawi. English. Sibabira kuchalichi. Okay, if you are married, Madam Malawians. Malawians. We change to school. What is this saying at Samawi? Hey, Madi Malawians. Nanga thamela makhaku Zimbabwe ndimandikunda Zimbabweans. Nanga Zambia. Pakistanians. Nanga sitatengera pompana pesa utakuzira. Tiri nkasi kufanya kuzisa. Nekuina abo ndegaya cheni. Madi Zimbabwe maja? Zimbabweans. Malawians. Pakistanians. Hey, Mozambique. Yes. That's it. Nanga South Africa. South Africa. Yes. Nigeria. Yes. Kenya. Yes. Basha ndi mukoko malire uko. Serious. Madi Zimbabwe. Guys, muvesere babeneba. Malawians. Zimbabwe. Zambia. Malaysia. Pakistanians. India. Nigeria. Mukumva? Lero liti limusika wa Lunzu momuntu kukandani. Pano ndakumana ndamayi amandasa. Sijoni? Mandasa wemesa ndiyani?
Okay, so Amayi is a Mwos bearing company. Tumakari kwenda misika kumayeza ndi anthu ama business amuna ngono ngati. Nde choyambirira tandiuze ni dzina lanu komanso kuti mumakhala kuti. Dzina langa ndine Fares James, ndimakhala kwa Chempira. Fares James kwa Chempira. Kwa Chempira ndi kungobodi. Ndaloni konkuno? Lunzu konkuno. Lunzu konkuno. Okay. Business yamanda Zimene kuti munalamba ino. Namba chaka chapita 2025 ikwenda bwanji kuyamba 2025 kwa 2026 pena zimaenda bwino pena zisaende bwino basi. Okay, choncho okay, ndine mafuso angapo amene ndifuna ndikufuseni ndigeze nanu mukandikhozera mafuso amene wowo ndikuisa pa 10,000 kwacho somo kwambiri mukamalephera ndiyamba kuisisa chabwino pakanifika pa 500 ndithu mukamalephera chabwino. Amayi ndikufuna ndikufuseni kodi inuyo pa inuyo mukakhala mowa ndi kusuta pamene papa choyipa ndichi zonse ndizoyipa motani mowa tiyambe kaye fodya amazunguza mutu mowa amakonda makule wolesera kwanza kumeneko ndiye kuyipa kwa mowa kuti amakonda makule. Okay, chamba chimata chimazunguza mutu mowa ndokonda makule chabwino kunena kwanu mowa ndokonda makule inu atakhaza kuti mwana wanu wamuna eti akusuta kapena kumwa mowa mungakonde atasiya chilicho pamene mungakonda atasiya kusuta senza kuti pa nthawi imeneyo kumwa ndi kwabwino bola kumwa chabwino tinene kuti kumwa ndi kusuta bola kumwa choncho. Okay, chabwino. Okay, inuyo ngati munomo ndi musike eti mukugulisa madasi kodi za mizimbe ndi makokwandeza choyenera kudaya musewu choyenera kudaya musewu palibepo fukwa zonsezo nzoyipa zimanyasisa malo izo adayira ndani makasitomala mwauza sana kumbereni. Okay, chabwino. Okay, kusolomaliza ababa loyambirira ijayi lasika maweti ili ndimene mwandiyankhirano mwandithu ndithu sono ngalichosaba bwanji pa 10,000 nakupungulirani 5,000 mwasani 5,000 yokuti ndikupaseni apapa mukangolepheraso ndikupungulirani soni ama ifeyo kuno ku Malawi anthu aku Malawi kuno timachedwa Malawians ndiye ku Zambia Mazambians ku Zimbabwe Zimbabweans kodi ku Egypt amachedwa ndani amachedwa kuti Malawians. Okay, akuti anthu aku Egypt amachedwa nawonso kuti Malawians. Ife Malawians anthu aku Egypt so majani chabwino iya ama ine ndikuthokozeni mafuso limene lolo mwalikira ine ndikuthokozeni pandalama yanga ija kwandikumbula kusopana pa masala ndija 2,000 ayo 10,000 masala 2,000 kwacha mwalephera kwambiri. Okay, izo kwambiri kwa nthawi yanu utajeza ndikoseni 2,000 yanu ndilowere kwina kapena muli ndicho yankula munaso ndicho yankula ndikufuseni mundiyankha. Okay, fuso limene lili inuyo ndikuisiya pa 5,000 wave usemene munavapo za maujeni miyambi munavapo za miyambi munavapo. Okay, miyambi mchizungu ndi yani siku inakuvutani. Okay, munakisendede yani inu munakisende 5 mikulu wiko mkizo somukuiziwaso takuliyako inu mikulu wiko mkizo kukuluwikana mikuluwikani kukuluwikana. Chabwino kodi iniyo munafunisisa kuti ndikufuseni fuso ndingokufusani ndikuwuzani kuluwika wina wake muchizungu mungonibwerezeni mukwanise. Okay, all that glitters is not gold. All that glitters is not gold. What? All that glitters is not gold. Anthu azindipo All that glitters is not gold. All that glitters is not gold. All that glitters is not gold. Chabwino ukupaseni wina
What's beaten twice shy? What did that guy? Elezani nifuna Malawi yazanze kuno bwino. That guy. What? What did that guy? Yeah, ichakubwino inuso ndikuthokozeni chifukwa mwafala. So, kwambiri yako jambo ndikozende kutokoza ndikusoza abasokusoza. Sio njazina. Kuti nimene kuchitira ari kuno kulunzu. So guys abadindi ameli nawo baba. So guys find afuse mafuso awili atatu kandi anga bafuso awili atatu amene ndaba sajani ndaba sa. Siwa ngale. So ababa guys makonzeka? Okay jamuno. So nifuna unesa kanya kusemeni. Unesa banaga. Yeah. So nafuna mundiuze. My problems massive. No, my problems. Not problems, but my problems. Yeah. Problems. So, it is okay. I'm going to English. Look at them. Mjijewa Zambega kabena mshakeno kuri mbuze mjijewa ilemeza mshikusa bakoti bade mmeneza mjijewa mpire mwingi kabena mwingi mjijewa kusanga ya okay jabu no so ndi ningatwe yazo kuti a roaring stone gathers no moss. A roaring stone gathers no moss. Mwala wenda industry yangandere ngamare. Mwala wenda industry yangandere. Iyo ende makoza. Ende makoza. Mai ende makoza. Ende makoza. Okay. Guys, muzakira araba. Asibambona. Asibambo. Zimaya sakwinenu. Ndane na asakwinenu. Okay. Sabino. Iyi mai. Iyi ngani mukuzwa mukhaije. Ufuna asibambo Okay. Amadi, what goes around comes around. What goes around comes around. Okay. Imene it see Sabu imene muna ifuta. Ndiakure ina. Yeah, you know they can carry. You know the music. Agudi University Rome was not built in a day. Rome was not built in a day. Rome was not built in a day. Munasanga English. Okay, imene ya kumane. Nikusangaza baba ya common. Imene ine ya common. Okay. Nikufusa ni mane azokuti mane akuti once beaten twice shy. Imathandoza ya. Once beaten twice shy. Munduze chininga chimaiji muchithandauze muchichewa. Once beaten twice shy. Umayelele siboboga. Umayelele siboboga. Ngoma ya siboga ndekuti ndimene ndi was beaten twice shy ngoma yoliyalira siboga ngoma yoliyalira siboga arero was beaten twice shy. Okay guys, stand up. Bawili suppose you. Banya? Bawili suppose you. Imene wakoza ndishimozi mpeche manya usimala manga. Yeah, mene makoza. Umayinu mani. Okay, jabu. All greeters are not God. T-shirt. Okay, t-shirt. Baga iniyo makoza mugwire Ngoja makoza ba? Ya nakufuta kujani. What kile twaisa unaangalia? Mbege mwanyo. Ai. Unaangalia? Sije ndo kuboga. Once beaten twice shy. Mambo ya unaangalia?
Bawiri stores. Okay, ndi mmene tikuchitira muno musika wa Lunzu kuno ku Blantyre. So notaliye ndi mkamve kuti kumene tikupitapo tikamvako zotani. Wachema tukuno. Let's go. Chabwino choyambirira mutuza kuti dzina lanu ndi ndani. Koma mwachokera kuti Majogera kwa Manjombe. Kwa Manjombe kodi ndi ndi around konkuno. Okay. So no iyi ndi business yanu ya maungu. So kodi ukuso zose zingizanu uchi mukutanga tatu. Okay, zose zije nikapito yake ndi mozi kapena payo. Ndi mozi. Kapito yake ndi kwani ndano kukati. 150. Business was say munayamba kuti. Zoka 12 kuko masimu kuzwa kuti chaka chenje chimene munayamba. Okay, bazaka 12 zimezi business yanu yakhayo kuyenda motani tsikira tsiku lali. Ndiyo muyenda bwino ngoba panda kwenda. Bwanji. So kwanda. Okay. Yali yeso gamuza ngoti kapita kutura ndama tilibe. Okay, jabwino. Okay, leo ndi fuso, mafuso wanga ndi awiri. Sindipitirira pamene boy. Mafuso amene ndingakufusa ndi pano pawa mukango ndiyankhira. Ndekuli fuso ine sika 2000 kapena akwaye ndi kwa t-shirt. Ndama ndi t-shirt musankhaya. Musankhaya t-shirt. Okay, amchena. Okay, ne mulilete kuti mundiyankha. Musanikirisa tumanyazo pone ine ndakudalira. Fana na ruma yanga nene ufuna kuino. Musaje kwa banda drama. Okay. Okay, masten. Ine ndifuna mundu uze anthu awo. Amene wawo tagwira ndiwe bala. Simufuna kuti muninamize. Mfamu zawo na munaona bwino maso sivudu Okay, anthu amene wawo Azimayi amene wawo ndi ndani? Anthu amene ndi ndani amene? Ama, serious? Ai, mukundinamiza. Ndo ai mukundinamiza siningalole. Uyu simukunza? Azimayi uyu simukunza. Simunamona yona bake? Uyu sasa simukumuzika. Ama. Mukune zodi. Okay, jabwino. Ine ndikufuseni. Parisha kayeti mamuziwa. Parisha kayeti mamuziwa. Ababa parisha kayeti nduyu. Nenda ngumaji mwasa kucheza. Okay, mwanzo wa pori na muchula zina. Ungo chula zina zoka mwanzo wa kuru yundi parisha. Okay, nanga uyu ndeni ndakuyambira kuja. Kuru ndi ndani. Nango shua parisha kayeti mwamulozi. Uyu ndi ndani. Uyu ndiye simukumuziwa chifukwa yani andale to Azimayi azothamira kumati imikira mai mukuzwa so kuti uyu ndo andale chabwino parisha kali yati ndo chipani chanje wati bibi awa mayi amene mkaone anga kha chipani chanje amene akongere sifuka ya okay awa mwakhoza pang'ono penipeni awa ndiye mwalephereratu chabwino uyu ndi Jesse Kabwira munamva kuza Jesse Kabwira mango pendende amene iyi chabwino ine fuso limene ndikuwaseni kanga cheze kana okay fuso limene ndikuwasa 1000 for muna chula muna chula kuli parisha kaliati ndi so no ine ama fuso ni fuso lini malingana ndi masiku ano atsikana kwambiri tikumatengeka kwambiri kuti tipange chibwezi ndi munthu tikumafuna kuti mwina abwere ndi galimoto zindrama zambirimbiri ndiye timulola kuti mwina atikwatire pamene masiku ano ndimene ife masiku ano tikumatalo ndimene ife masiku ano tikumakumanira mukuziwa tikumakumanira tu magalimoto olo mapate okay ne amani ne ndaba mu nyumba kulibe linate koma linalipo ine ndifa mungo ndifulukuza kuti kalelo inuyo ndi adati munakumana bwanji munakumana pa school sinakhala motani pang'ono bokha pa school ukhanga mseya limuzi ingena kakujikwenzi ndiwa kujikwenzi pakana mamakolo banja zikaenda kuno bwino kwambiri chikondi pakana ana ngati munabekana na atatu konthemene ane ndikashi kapena badala iso anali mvanga zaolini koma chikondi basi Demu ngauze jana atsikana masiku ano. Ndiuze nine fane pano ba kuli munthu andikwatira kweneka kuti akhaini ndrama. Gali moto. Ayi, chikondi sindalama. Okay. Chikondi mitima munthu. Chabwino. Komanso akhali wakhali. Okay. Chabwino. Ziko mama ine ndakunyadirani. So ine ndikuwasandipishe. Ezi. T-shirt ndi 1000. Kasangadisha ni masangadisha. Ayi, 1000 mandonge zanda.
So guys, wanobani tuninganene Azimayi indisika nanzanga. Ase zapo. Zina wondani. Dada Marias makawo. Didn't kusawiri ararundi anga. This is kaza simple guys. It's gonna be simple and really fast. Okay. Zuko menedi mziwa. Malawi. Nde ama ile mashoda udanda. English. Female. Ama machoda ya? Amalawi. Machoda ya? Female. Ama ile machoda ya female guys. Amalawi si machoda. Okay, dabyo. Ama ile machoda ya female. Ziko menedi different. Malawi. Tikapita ku Zimbabwe. Ama Zimbabwe machoda udanda. Zimbabwe yani? Nanga Zambia. Zambia. Tandia kizo chongo. Ya, muziziwa. Zambia. Botswana. Zambia. Botswana. Botswana. Muzijana kama English. Nigeria. Nigeria. Mama amtama kama Mozambique. Eh? Amema kama Mozambique ama chukua Mozambique. Amema kama Mozambique ama Mozambique. Amechana menda? Mozambique basi. Mozambique? Ama kanga? Ama ngama chida kudi Moscow. Mozambique ngama chida kudi Moscow. Okay, dabudu faida kumbani. Dabudu wale wanyake wakusoni mama ya chida kudi. Nufuna wewe ungasika ne. Bagadi ba Nes. Amafana ni ana kusilingulisha. Unaweza usiana zia mabizofana na zwi. Amesema fagenesi ndi wankazi dorando amuna. Amase dance do wankazi dorando amuna. China yoro tofana ni. Chika tofana ni ndugu tofana ni. Tofana faga mugya chire mozi. Ama kwa chire mozi. Nesi amada. Nesi? Nesi amada. I'm going to chira udogo da. I'm going to chira udogo da. Don't I'm going to chira unesi. Okay. So guys, I want to make you do Lunzu. So I want to get to find Sebastian and I. Just now that Kuseka, so I'm making I getting what Zimusa. Don't a good mind ya with guidance and chan. So guys. Saya amiga. Mama, nasa Ma, sila ni memore. La No, I know you're in my magas. Mommy, don't do that. Ina maana pesa ni mafuso awili oka yake sandale masaka sandale masada masada Azimayi azami maziwa ni mawereka maziwa ndipo madani ni mawereka maziwa ndipo madani mawereka inze kama vile okay so guys abantu fanda kusema sinanga Kiswahili wabozeka nakozeka so ma ineo nimefuna kuti munduze Azimayi awawa mukwaziwa amozi mukwazi adiwo awa mukwaziwa fana nawo ai sinafike pamene ngoyi fikapo tanduze nawo mukwaziwa uyu tamuonese Joyce Banda ama mwaruida kangati Amayi Joyce Banda ai
Ai amayi nipita malepera. Amayi lo amene. Amayi awasi mukwaziwe kupita amayi awa. Koma nakasandwa jamafanana. Amafanana Patricia Kaliati ni Joyce. Amafanana na Patricia Kaliati. Dini ni shaka awa ndesimukwazi awa maya kawa asakwaziwa koma awayambirana nazo kuti ati ndani Joyce Banda kumano si Joyce Banda ndi Patricia Kaliati yezo kuti ndimaiti kuti ati kuno kulunzu so ndini mayangawa ama pacho mwanena kuti Joyce Banda uyu mwati simukumuziwa uyu mwati simukumuziwa sichonje ne ine uyu ndakuza ndizokuti uyu ndikaliati uyu ndicheseka mwini so ndifuna munduze anthu awiri awawa zofanana ni achimene amachita iwo andishana kuziwa ndesindikuziwa koma pepo ndingatiziwa kuti mwina awawa ntchito yawa alowa ndi awawa ntchito yawa alowa ndi awawa nje muthandazo nazo kuti ntchito yanga lyati ndekuti yeyi ntchito yake kwasiya kapena ntchito yake anamulanda kapena anamugwesa kapena munduze kuwama nazo kuti ntchito ya uyu anamuwera ndi ndandize koma ntchito yawo ndi imodzi ntchito yawo ndi imodzi ntchito yawo ndi imodzi ndichani kuoganiza moti bada simukwaziwa kuoganiza ntchito yawo amene ndi anthu lankhani akaliati anthu lankhani awucheniwo amati ndani amenewo ndi ndani amenewo uyu Jessica bwera uyu Kaliati nde ndifuna mwatanize mayangawa awa zofana neyako zimene zimachitika iwowo ndija eya china maukwatiana inu tubamba otu mwakukonzana ndikupasitisa yake inu tubamba mbuyandira tisheti yapost branding company guys kusaiwala kunazo kuti amene maenda kumbeda ndiwambia ndaka engine mwapita mtsogolo so bambanga andikonze apa kuso yanga sikoma kwambiri pamumathandiza mayanga koma mayangawa chuzika mayangawa akonzaso pakhanikina akonzaso kuti iwangwazi ngekuna Azimayi sindingakwadalama mayangawa nosandanyani tisheti so guys ndimene tikupangira kuno ku Lunzu tikukwangula ndetimve kuti mamalizidwe a tsiku la lero ayenda motani ndi masitena apa agulisa mikoza iyi tini mafunso awiri atatu kuti tiafunse tigezi nawo khani chelu mumve kuti ayankha zotani ma bobo kapene kuti maswera ndaswera dzina lijani ndani komanso mundiuze kuti mumakhala kuti ene zina langa ndi Hawa George ndimakhala kulilangu ipompa apa pasogolo mwa Masanjala. Okay, jabu. Okay, muzimu wa Masanjala. Apa mukugulisa jani fika pali popcorn izi, gege izi, izo mapoza. Mukugulisa jani kweni. Zose zindizana? Mzanu ndizida apa. Ile business yanga ni mipoza. Mipoza? Okay, mwindi ntengo kapena mecho kaoda? Mmecho kaoda. Kuti? Kuma kaodera kwa uti. Okay, business yanu hii ndiya mpamba ndama zingati? Business yanga mpamba wake 10,000. 10,000? Oh, ndimene makaodera 10,000. Moda baba, kumande mukucheza, mpamba kwa 10,000, Nekulungizigwisa 30,000 kuzuluka 20,000 ndeni batumba. Hayi sima kwana. Okay, tsara nthawi. Ndikeze nanu. Nthawi yokuti inu ndine tisekesane. Yeti. Mafuso amene ngakupuse ni ababawa, mukandikhozera. Yeti. Fuso ineso ndizokupasa 2,000. Nganda kusani mafuso follow ndekuti inu bwana kwamjoka 8,000. Ose ngati mukhozera. Mosataya nthawi. Master. Awone ina Azimayi alaka. Mwaone sese buno bwino. Azimayi amene wawa. Uyu ndi Patricia Kaliati. Kuvomereza? Uyu ndi Jessica Bwira. Zikumveka? Azimayi amene wawa. Aindi ntchito ina yake yofana. Ntchito yayo ndiyo tani. Paziko pano baba paziko lino lila Malawi pano. Ntchito imene ndimayiziwene ndi anthu abakhomolo. Iwowa Mayi Joyce Banda. Kodi pali Mayi Joyce Banda so? Patricia Kaliati. Oh, Patricia Kaliati wa. Kufanana kwa ntchito zawo ndikuti mwati chani? Ntchito imene ndimaziwa ine. Chinthu chimene amachita chofanana iwowa. Ndikuti ndija? Inetu sindikuziwa kena kaliko sindikupera kwa inuyo. Akuti
mayi Jessica Bwira komanso mayi Patricia Kaliati ntchito yawo yofanana imodzi imene amayidziwa bwino mayiwa ndiyo kuti amagwira ntchito ya mtukula pakoma kaya sindikuziwa mwina nanso simukuziwa mwaziwa imene iti ivindikire ama ndikufuna mundiwuze kuti mudziko muno muli maboma angati maboma mudziko muno muli maboma angati 30 seconds maboma angati amba kuwerengaso apa 30 seconds ikutatu tangoganiza jabona muganiza kuti angati tangonena chimene tango aiso ndikufuna anene maboma kuti mudziko muno muli maboma mwakuti muli maboma 20 okay mudziko muno muli maboma 20 chabwino apolisi ndi asilikali amasiyana chani apolisi ndi asilikali yes amasiyana motani amangosiyana zovala zawo kumosi ndi amodzi kodi zovala zawo ndi zotani kusiyana kwake kumakhala kotani zovala za asilikali ndi zovala za apolisi zimasiyana foti aja amavala za nkhwani awo amavala za ndiloso ndayiwala ndiloso mwayiwala ake za nkhwani ake jabwino ine ndathokoza chifukwa cha nthawi yanu mukuti apolisi ndi asilikali amasiyana foko kuti enawo amavala zovala za nkhwani koma enawo ayiwala ndesi tikuziwa kuti ayiwalawo ndi kala kapena chani tazimvera kala yawo okay akuti ayiwalayo ndi kala yawo iye amaine ndikuthokozeni chifukwa cha nthawi yanu ndikupasani t-shirt ya Mwos betting company za betting imasatu Mwos zisata enuyo okay ifeyo nda Mwos betting company timakhati kuyenda misika mumachipenda Azimayi ngati enuyo mwamva cholinga chathu timafuna ticheze nanu tiseke nanu komanso mbali ina tikutukuleni mabwana wathaka kawo kutuleke feyo tizabweraso tizakupezani pati koma pakali pano ine ndifuna ndikupaseni t-shirt muzicheni zikomo kwambiri iyayi umu ndi mmene tamalizira programu ya lero kuno ku Lunzu ndamaliza ndi mayi awa akugulisa mapoza tonse tazimvera kompani tonse tamvera tonse kompani mukhale ndi tsiku lopambana zikomo kwambiri